Isaiah a lian 36. Sennacherib galsimna. Kumpi Hezekiah in a ukzawh kum 45na kumin Assyria kumpipa Sennacherib in Judah gam sunga khuapi muanhuai khempeuh simin a la hi. Lakhis khua panin Assyria kumpipa in Jerusalem khua-a kumpi Hezekiah a lut ding a gen dingin ama nuai-a ulian khat le galkap honpi a sawl hi. Puansawppa nasepna phualzuatna lampi-a bual tungnung tui lampi gei-ah a ulianpa a khawl hi. Tua ciangin amah tawh a kimu dingin Hilkiah tapa ahi kumpi inn sung a saipa Eliakim le lai-atpa Shebna le Asaph tapa ahi thuciamtehpa Joah hong paikhia uh hi. Tua ciangin a ulianpa in amaute kiangah a genna panin Hezekiah kiangah, kumpi lian ahi Assyria kumpipa in hih bangin ci hi. Hih na lungmuanna uhah bang siksan na hi uh hiam? Kampau lel pen galdo nadingin vaihawmna le vangin ngaihsun na hi uh hiam? Kei nong lehdo nadingun kua suang na hi uh hiam? En un, ama tunga a kingam mipa khut a sun ding, a kikuaitansa pumpeng ciangkhut tawh a kibang Egypt na suang uh hi. Amah a muang khempeuhte tungah Egypt kumpipa Faro tua pumpeng bang hi lel hi. Ahi hangin note in, Topa ka Pasian uh ka suang uh hi, a ci-a kinei na hih uh leh, ama mun sangte le biakna taute Hezekiah in lakhia-in Judah le Jerusalem tungah hih biakna tau mai-ah na bia ding uh hi, ci hi lo ahi hiam? Tu-in hong pai unla, ka topa Assyria kumpipa tawh kiciamna khat bawl un. A tungah a tuang ding mi na ngah zawh nak uh leh sakol 2000 kong pia ding hi. Egypt mite lengte le sakol galkapte muanna tawh ka topa nasemte lak panin a neu pen khat ahi galkap mang khat beek nangawn bangci-in not zo ding na hi uh hiam? Tua tham loin hih gam sung a susia dingin Topa thu loin hong pai ka hi hiam? Topa in kei kiangah, paito in, hih gam sim inla susia in hong ci hi, ci-in gen un, a ci hi. Tua ciangin Eliakim, Shebna le Joah in a ulianpa kiangah, kote in theingawn ka hih manun na nasemte tungah Aram pau tawh hong gen hoh in, kulh tunga om mite zakna ah Judah pau tawh thu nong gen loh nadingin kong thum hi, a ci uh hi. Ahi hangin a ulianpa in, hih thute na topa uh le note tung bekah gen dinga, amau ek mah ne-in, amau zun mah dawnin, note tawh a sekhawm ding kulh tunga a tu mite tungah a gen lo dingin ka topa in hong sawlsa na hi uh hiam, a ci hi. Tua ciangin a ulianpa dingto in Judah pau in nakpi takin kiko a, Assyria kumpi, kumpi lianpa thu za un. Kumpipa in, amah in, note hong honkhia thei lo ding ahih manin Hezekiah khemsa in om kei un. Topa in eite hong honkhia taktak dinga, hih khuapi pen Assyria kumpipa khut sungah kipia lo ding hi, ci-in Hezekiah in hong genna tawh na topa uh muang kha kei un. Hezekiah thu ngai kei un. Bang hang hiam cihleh Assyria kumpipa in hih bangin ci hi. Kei tawh kilemna hong bawl unla, kei kiangah hong pai un. Tua hileh kei hong pai-in note gam tawh a kibang gam khat, an le lenggahzu gamah kong koih matengin, note khempeuh in nomau lenggah ciat, nomau theigah ciat, na tuikhuk panun nomau tui ciat na ne ding uh hi. Hezekiah in, Topa in eite hong honkhia ding hi, ci-in lam hong khialsak kha ding ahih ciangin kidawm un. Assyria kumpipa khut sung panin minam dangte pasian khat peuhpeuh in ama gam honkhia zo ngei ahi hiam? Hamath gam le Appa gam pasiante koi-ah om ahi hiam? Sepharvaim gam pasiante koi-ah om ahi hiam? Amaute in ka khut sung panin Samaria honkhia zo ahi hiam? Topa in ka khut sung panin Jerusalem khua a hotkhiat nadingin hih gamte khempeuh pasian lakah kua in ka khut sung panin a gam uh honkhia zo ahi hiam? Ci hi, ci-in a gen hi. Ahi hangin kumpipa in, dawng kei un, ci-in thu piakhol ahih manin amaute daitakin om uh a, kam khat beek dawng lo uh hi. Tua ciangin Hilkiah tapa ahi kumpi inn sunga sai Eliakim, lai-at Sebna le Asap tapa ahi thuciamtehpa Joah in a puan uh balkekin Hezekiah kiangah pai uh a, a ulianpa thugen teng a va gen uh hi.